Sienten solas aún cuando están rodeadas de gente. Esto es porque no necesitan sentirse acompañadas, necesitan sentirse comprendidas, que no es lo mismo, es radicalmente distinto. Hay personas que necesitan sentirse vistas, que necesitan sentirse reconocidas, escuchadas. Hay personas que necesitan no estar todo el tiempo explicando lo que les pasa. Muchas veces un alma presente vale más que 100 cuerpos al lado. Nos vemos mañana.